ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ ውዶቼ? ዛሬ ደግሞ ተመልሼ መጥቻለሁ በቻፕተር 1 የመጨረሻውን ክፍል ወይም ቤዚክ ምንላቸውን ቲዮሪስ ኦን ኢንተርናሽናል ሪሌሽንስ ሶ ቤዚካሊ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ለመረዳት የተለያዩ ቲዮሪዎችን ስኮላሮች ዴቨሎፕ አድርገዋል። ሶ በዚህ ቻፕተር የመጨረሻ ፓርት የምናየው የሚሆነው እነዚህን ቤዚክ ቲዮሪዎችን ነው። ምንድነው አሳምፕሽናቸው፣ ምንድነው ምልከታቸው ኢንተርናሽናል ሪሌሽን በተመለከተ የሚለውን የምናየው ይሆናል። ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንዲሆኑና ሼር ኮሜንት በማድረግ ስራ እንድታበረታቱኝ ጠይቃለሁ። ስለቆይታችሁ እያመሰገንኩ ወደ ሌክቸራችን እናልፋለን። መልካም ቆይታ። ሶ theories of international relation. Under this category, we will discuss on the basic or major theories on international relations. So, መጀመሪያም ቻፕተሩን ስንጀምር when we define international relation define ስናደርግ ክሊር የሆነ ስምምነት የለም በኢንተርናሽናል ሪሌሽን በሚለው ኮንሰፕት ላይ that's why those develop different scholars and politicians develop different kinds of theories on the understanding of international relation. So international relation ምንድነው የሚለው ለመረዳት ከአንድ አንግል ሳይሆን የተለያዩ ስኮላሮች ዲቨሎፕ ያደረጉት ቲዮሪዎች አሉ። እነዛን ቲዮሪዎች አንድ ባንድ ለማየት እንሞክራለን። ቤዚካሊ የተለያየ አሰምፕሽን አላቸው። ስለ አንድ ኢንተርናሽናል ሲስተም የሚያወሩ ቢሆኑም የራሳቸውን አውትሉክ አላቸው። መጨረሻ ላይ ዲስከሽኑን ወይንም ቪዲዮ ካለቀ በኋላ የራሳችንን እይታ ወይንም የራሳችንን ፖዚሽን መያዝ እንችላለን። የትኛው ቲዮሪ ነው አሁን ያለው ፕራክቲካሊ የሚለውን መወሰን እንችላለን ነው። So the first one is idealism or liberalism. So this liberalism can be considered that the major theory in understanding international relation. This theory is a recognized theory under international relation or in the field of international relation. So its proponents view human beings as initially good and believe peace and harmony between nations is not only achievable or but desirable. ምንድነው መልከታቸው የሚነሱት ምንድነው? የዚህ ቲዮሪ የመጀመሪያ አሰምሽናቸው ምንድነው? ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ለመረዳት ሲነሱ human nature or the human being by nature good ነው ብለው የሚያስቡት human nature ወይንም የሰው ተፈጥሮ ወይም ሰው በተፈጥሮ ጥሩ ነው፣ ለጥሩ ነገር ነው የተፈጠረው፣ ለሰላምን ማምጣት ይችላል፣ ሃርመኒን ማምጣት ይችላል፣ እርስ በርስ መተባበርን ያመጣል። ያን ነገር ወደ ዓለም አቀፍ ግንኙነት ወደሚለው ማምጣት እንችላለን። because የእያንዳንዱ ነገር መነሻ human nature ስለሆነ if the human being nature is good by default the international system by default ምን ይሆናል ነው የሚሉት ማለት ነው good ይሆናል። so basically በምን ያምናሉ? human nature good ነው ብለው የሚያምኑ የአርጊው የሚያደርጉ የቲዮሪ አይነት ወይንም አንደኛው ቤዚክ ቲዮሪ አንደር ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ነው ማለት ነው። the other thing they suggest that basically ምንድነው በአለም አቀፍ ወይንም በአለማችን ፒስን ወይንም ሃርመኒ ማምጣት እንችላለን። ማምጣት ብቻ ሳይሆን አቺቭ ማድረግ ብቻ ሳይሆን የሚቻለው የሂውማን ኔቸር ጉድ ስለሆነ ይሄን ሂውማን ኔቸር ጉድ የሆነውን ሂውማን ኔቸር በመጠቀም ዓለማችን ላይ ሰላም ማስፈን እንችላለን። ዓለማችን ላይ ሰላም ማስፈን ብቻ ሳይሆን ዓለማችን ላይ ወይ ኢንተርናሽናል ሲስተሙ በትክክል ራን እንዲያደርግ ግዴታ ዓለማችን በፒስ ኤንድ ሃርመኒ ቤዝድ መሆን አለበት ነው። because a peace and harmony is according to liberal it is not achievable only, rather it is desirable. There is a desire to have a peace and harmony within the international system ብለው ያምናሉ። because መነሻቸው human nature good ስለሆነ ነው። they suggest that ሌላ ደግሞ ሰጀስት የሚያደርጉት ምንድነው? በኢንተርናሽናል ሲስተም ውስጥ ከዚህ በፊትም እንዳየነው the international system is anarchic. There is no or the absence of a central government. Since there is no central government to control the overall interaction or the overall situation under international system, there will be kinds of war or conflict. Always ይኖራል ነው anarchic ከሆነ because ሀገራት እርስ በርስ አይተማመኑም ነው ሐሳብ ችሩ anarchic ከሆነ። so በዚህ anarchic system ውስጥ
ፒስ እና ሃርሞኒን ማምጣት እንችላለን ብለው ነው አርጊው የሚያደርጉት still the system is anarchic but we can achieve peace and harmony ብለው ያምናሉ እንዴት ነው በዚህ አናርኪክ በሆነ ሲስተም ውስጥ እንዴት ነው ፒስ እና ሃርሞኒ ማምጣት የሚቻለው ብለው ያምኑት በምንድነው ካሉ the proponents of this theory suggests that we can eliminate wars based on democracy based on free trade and based on collective security ዲሞክራሲን ከአሪስቶክራሲ በላይ ካደረግነው ፖለቲካል ሲስተማችን በዲሞክራሲ የተቃኘ ከሆነ ኢኮኖሚያችን በፍሪ ትሬድ ፖሊሲ የተቃኘ ከሆነ ሀገራት ያላቸው ግንኙነት based on collective security principle የተቃኘ ከሆነ ዓለማችንን ወይንም የኢንተርናሽናል ሲስተሙን አናርኪክ ቢሆንም still ዋርን ማጥፋት እንችላለን ሰላም ማምጣት እንችላለን ብለው ያምናሉ ኮሌክቲቭ ሴኩሪቲ ስንል ምን ሀገራት አንድ አይነት እንትን ያላቸው ሆኖ ግን ለጋራ ጥቅማቸው ወይንም ለዓለም ሰላም ሲሉ በአንድ ላይ ለጋራ ሰላም ለጋራ ደህንነት መስራት ሲችሉ ዓለምን ሰላም ማምጣት እንችላለን ዲሞክራሲም ካለ ሰላም መሆን እንችላለን ፍሪ ትሬድ እኔ ብቻ ልብላው ኢኮኖሚያችን ፕሮቴክት አድርገን የኔ ብቻ ነው ብለን ከሆነ ሰላም ማምጣት አንችልም so በፍሪ ትሬድ በዲሞክራሲ and በኮሌክቲቭ so according to liberalism collective security democracy and free trade are a major element to make the world peace and harmony by eliminating war የሚባለው ነገር በማጥፋት ዓለማችንን ሰላም ማድረግ እንችላለን ያን ሰላም እናደርገው በዲሞክራሲ በፍሪ ትሬድ እና በኮሌክቲቭ ሴኩሪቲ ብለው ያምናሉ ሴኩሪቲ ብለው ያምናሉ by the way ይሄ የሊበራሊዝም or idealism የሚባለው basically attachment ከማጋ ነው ከፈርስት ወርልድ ዋር ጋር ነው at the end of first world war ዓለማችን ላይ ትልቅ ጦርነቱ ያመጣብን ጠባሳ ጦርነቱ በጣም ብዙ ዲስትራክት ያደረገው ነገር ነበር so በዛ ጦርነት መነሻነት ዓለማችን ለምንድነው ሰላም አትሆነው there is a possibility to make the world peace ብለው ተነሱ ዓለማችንን ሰላም እናደርግበት ፖሲቢሊቲዎች አሉን war is not the only option in the international system to achieve national interest rather we have another options to make the international or to achieve one's national interest so ሀገራት ሁሉ ጊዜም ለናሽናል ኢንትረስታቸው ነው የሚሮጡት ወይም ስትራይቭ የሚያደርጉት so ስትራይቭ ናሽናል ኢንትረስታቸውን ግዴታ በጦርነት ብቻ አይደለም ጦርነትን ዲክሪዝ አድርገን or eliminate አድርገን ሌላ ሚንሶችን መጠቀም እንችላለን ብለው ያምናሉ እንደ ጉድ ኤግዛምፕል መውሰድ የምንችለው that first world war at the end of first world war there was a kind of formation of single international organization that is League of Nations so League of Nations መመስረቱ ምንድነው ዓለማችን ከዚህ በኋላ እንደዚህ ያለ ጦርነት ማስተናገድ የለባትም ስለዚህ ዓለማችን ሰላም መሆን አለበት ከሚል ሐሳብ የተነስቶ ነው League of Nations የተነሳው ስለዚህ ይሄ አስተሳሰብ የማን ነው የሊበራሊዝሞች ነው so ሊበራሊስቶች ምን ብለው ያምናሉ በኮሌክቲቭ ሴኩሪቲ because this League of Nations is one way of collective security ሀገራት ወይንም የዓለማችን ሀገራት ህብረት ፈጥረው ኮሌክቲቭሊ ለኮሌክቲቭ ሴኩሪቲያቸው አንድ ላይ መስራት ከቻሉ ዓለማችንን ሰላም ማድረግ እንችላለን በሚል ሐሳብ የተነሳ ቲዮሪ ነው ማለት ነው so the liberalism more dominate የሚያደርገው ወይንም more concentrated የሚያደርጉት on democratic government in institutionalized law so if there is a democratic government or democratic governance and if there is international law or institutionalized law we can settle peace and harmony within the international system ብለው ያምናሉ so democratic government ካለ institutionalized form of international laws ካሉ ዓለማችንን ሰላም ማድረግ እንችላለን because ምን ብለው ነው የሚያምኑት ምን ብለው ነው basically የሚያምኑት there is a possibility of cooperation between state ብለው ያምናሉ በዓለም አቀፍ ግንኙነት ውስጥ ስቴቶች ለኮኦፕሬሽን ሰፊ እድል አላቸው እርስ በርስ ኮምፒት ከሚያደርጉ ይልቅ አብረው ማደግን ወይንም እርስ በርስ መተባበር ነው ላይ ፎከስ ስለሚያደርጉ ኮኦፕሬሽን is possible for liberalists so ምንድነው ኮኦፕሬሽኑ ደግሞ ፖሲብል የሚሆነው ለምንድነው based on democratic governance እና institutional local እነዚህ ቤዚክ ኤሌመንቶች ናቸው according to liberalists so the two formative pillars of liberal internationalism የሊበራሊስቶች ቤዚክ ቱ ፒላሮች አሉት የሚያቀነቅኑት
ዓለማችንን or international relation ሰላም ለመሆን in order to promote collective aspiration in order to promote collective peace and collective security and collective cooperation between and among the state and the international relations we have two pillars ብለው ያምናሉ democracy and free trade so ዲሞክራሲ እና ፍሪ ትሬድ ቤዚክ ፒላሮች ናቸው ለሊበራሊስቶች ምን ለማምጣት ነው በዓለም አቀፍ ግንኙነት ውስጥ ፒስ ለማምጣት what kinds of peace in order to promote collective security and collective peace cooperation between and among states conflictual የሆነ ኢንትረስቱን ማጥፋት ምክንያቱም if there is a balance of power thinking ካለ always conflictual ነው ያለው so we have to remove or we have to diminish balance of power by creating collective security ለጋራ ደህንነት መስራት ነው እንጂ balance of power የሚባለው አስተሳሰብ ካለ always ዓለማችን ላይ ጦርነት ያለው so we have to avoid balance of power and we make the world based on the principle of collective security ብለው ያምናሉ ይሄ ደግሞ የሚመጣው በዲሞክራሲና በፍሪ ትሬድ ነው ብለው ያምናሉ the other thing a system of collective security was the liberalists basic የሚያምኑት ምንድነው the international system should be the system of collective security መሆን አለበት because this collective security advocate የሚያደርገው ምንድነው it advocated to replace antagonistic alliance system with an international order based on the rule of law and collective responsibility የተለያዩ አሊያንሶች ይፈጠራሉ በዛ ትብብር ውስጥ ደግሞ ዓለም አቀፉ ሰላምን ማስፈን ዓለም አቀፍ ሰላምን ደግሞ የሚሰፋው ምንድነው በተለያዩ ሩል ኦፍ ሎዎች ናቸው በኢንተርናሽናል ሎ ሆኖ ያንዳንዱ ኃላፊነት ግን what kinds of responsibility ነው ኮሌክቲቭ ሶ ሀገራት የጋራ ሪስፖንሲቢሊቲ ያላቸው የጋራ ደህንነታቸውን ለማምጣት በጋራ ሪስፖንሲቢሊቲ በመውሰድ የዓለማችንን ደህንነት ማምጣት ሲችሉ ለዛ ወርክ ሲያደርጉ the system is said to be a system of collective security ማለት እንችላለን ነው this is what the basic argument of liberalist the other thing ቅድም ያልኳችሁ creation of legislation ዲስከስ አድርገናል so liberalists ምን ብለው አርጊው ያደርጋሉ international law always offer a mechanism for cooperation ዓለማችን ላይ cooperation የሚባለው ነገር ማምጣት እንችላለን in order to eliminate wars so ይሄን cooperation ከመናመጣባቸው መንገዶች አንደኛው international law ነው so international law can be considered as one element to make or to strengthen cooperation between and among states at international level or within the international system so this international law ምን ብለን ነው ዓለም አቀፍ ህግ ነው ምንድነው it is the body of customary and የተለያዩ customary እና conventional rules ትሪቲዎች ናቸው እነዛን ትሪቲዎችና ወይንም እነዚህ customary በስቴቶች ፕራክቲስ የሚደረጉ እንደ ትሪቲ ደግሞ እያንዳንዱ ሀገራት ሳይን አድርገው ሀገራት እንደ ግዴታ የሚያከብሩት ናሽናል በኢንተርናሽናል ሌቭል የሚያስጠይቃቸው ነው የተገብሯቸው የሚችሉ ሶ እነዚህ ህጎች ዓለማችንን ወደ ሰላም ወደ ስምምነት ወደ ኮኦፐሬሽን ወደ ትብብር የሚያመጣ ነው ብለው ስለሚያምኑ they are positive towards international law የሚለው ነገር በቤዚካሊ የሚደግፉ ናቸው ማለት ነው ቤዚካሊ በጣም ይደግፉታል because they assume that the international law is playing the role to it perform two roles international law at international relation plays two different functions the first one is to provide mechanism for cross border interaction this is operating system እንለዋለን the operating system function of this international law is that it provide mechanism for cross border interaction ሀገራት when the state make an interaction or relation by crossing their boundary or their jurisdiction this interaction or relation by crossing the borders should managed by the international law that is the operational function of international law so ሀገራት ምን ጊዜም ድንበራቸውን አቆርጦ የሚያደርጉት እያንዳንዱ ትራንዛክሽን እያንዳንዱ ኢንተራክሽን የሚዳየው
ወይኔ የሚመራው በኢንተርናሽናል ዓለም አቀፍ ህግ ነው ዓለም አቀፍ ኮሚኒቲ ያጸደቀው ዓለም አቀፍ ህግ ነው the second function of this international law is that normative function of the international this is to shape the values and goals this interaction are pursuing ኢንተራክሽኑን ይመራል ብለናል ኢንተራክሽኑን ደግሞ ሼፕ የሚያደርግልን ቫልዩ ጎል የሚያስቀምጥልን ለዛ ኢንተራክሽን for instance when Ethiopia and Kenya interact each other by crossing their own borders they interact each other based on the value and goals which made by the international law so በኢንተርናሽናል ሎ ውስጥ የተቀመጡ ቫልዩዎችን እና ጎሎችን መሰረት አድርገው ነው ሀገራት ኢንተራክት የሚያደርጉ so in this regard we have two types of or two kinds of function from the side of international law እንላለን operating function and operational function and a normative function ብለን define ማድረግ so እስካሁን discuss አድርገናል what's the major assumption of or basic assumption of idealist or liberalist so ባጭሩ ምንድነው ሐሳባቸው የሚለውን እስካሁን ዲስከስ ያደረግናቸው ደግሞ ባጭሩ ሪቫይዝ እናደርጋለን so what are the main እስካሁን ዲስከስ ያደረግናቸው what are the major assumptions of liberalist the first assumption that ቅድም ዲስከስ እንዳደረገው መነሻቸው ምንድነው human nature is essentially good human nature is good ብለው ይነሳሉ the other thing there is a great potential for cooperation ከኮምፒቲሽን ይልቅ international system ውስጥ what can so potential ነው ያለው a great potential for cooperation ሀገራት ኮኦፐሬት እንዲያደርጉ ነው እንጂ ሀገራት ኮምፒት እንዲያደርጉ አይደለም ኢንተርናሽናል ያለው እድል ሰፊ እድል ያለው ሀገራት እርስ በርስ ኮኦፐሬት የሚያደርጉባቸው ብዙ ኢሹዎች አሉ ብለው ያምናሉ with regard to actors chapter 1 መጀመሪያ ላይ ስናይ we have two kinds of actor ብለናል non state actors and state actors so ለነዚህ ለሊበራሊስቶች ምንድነው እንትናቸው አሳምፕሽናቸው states are sovereign actors ስቴቶች ሶቨሪን ናቸው but they are not autonomous actors ያ ማለት ምንድነው there are other non state actors other than state ስቴቶች ሶቨሪን ናቸው states are primary actors but autonomous actor አይደሉም ከስቴቶች ውጪ ደግሞ ወይንም ከስቴቶች በተጨማሪ ሌሎች non state actorዎችም stakeholder or role player ናቸው in the movement of international system so ስቴቶች ሶቨሪን ቢሆኑ ዓለማችንን ሰላም ከማድረግ አንፃር ኮኦፐሬት ከማድረግ አንፃር ደግሞ ኢንተርናሽናል ኢንተራክሽኑን ሞር ሃርሞኒክ ኦር ፒስ ከማድረግ አንፃር ስቴቶች ብቻ ሳይሆን ሚና የሚጫወቱት አዘር ነን ስቴት አክተሮች ይጫወታሉ ነው the other major assumptionናቸው ምንድነው they are more optimistic about the prospect of peace እናመጣለን ወይ ፒስ የመገኘት እድሉ ወይ በዓለማችን በቀፍ ግንኙነት ውስጥ ፒስ ይፈጠራል ብለው ከፍተኛ ነው ፖዚቲቭ አውትሉክ አላቸው ጦርነት ሊኖር ይችላል ነገር ግን ከጦርነትን ኤሊሚኔት አድርገን ወንም ጦርነት የሚፈጠርበትን ነገር ቀንሰን ዓለማችንን ወደ ፒስ እንዲያደላ ማድረግ እንችላለን ብለው they are optimistic they are positive towards peace the other one ቅድም እንዳልኳችሁ non state actors ይቀበላሉ ወይንም non state actorዎችን considered as an actors to facilitate the international system ብያቸዋለሁ so among those non state actors አንደኞቹ IGOs ናቸው intergovernmental organization so according to liberalist international government organization as an state actors they can reduce the danger of war ቅድም ለፒስ ፖዚቲቭ ናቸው they are optimistic for peace ያልነው ፒስን ከመናመጣባቸው ወይንም የጦርነት ሁኔታዎችን ከመንቀሳቀስባቸው መንገዶች አንደኛው ኢንተርገቨርንመንታል ኦርጋናይዜሽን ነው ሶ ሀገራት የኢንተርገቨርንመንታል ኦርጋናይዜሽን አንድ ላይ ሜምበር በመሆን ለኮሌክቲቭ ሰክሪታቸው ወይንም ለጋራ ደህንነታቸው ሲሰሩ ዓለማችን ላይ ጦርነት የሚፈጠሩበት ነገሮች by any means መቀነስ ይችላሉ ብሎ ያምናል ሌላኛው ደግሞ non state actors ከምንለው ውስጥ ኢንተርናሽናል ሎው ኤንድ ሞራሊቲ በጣም በሞራሊቲ ያምናል because መነሻችን ምንድነው human nature is good ካለን ያ ጉድ ኔቸራቸው የተነሳ ከሞራሊቲ ስለሆነ they are positive towards international law and morality because according to them international law and morality are a key source of order in the international system ላይ peaceful የሆነ order እንዲኖር international law እና morality እንደ key source ይጠቀሟቸዋል ማለት ነው because human nature is good ብለናል ሌላኛው major assumptionናቸው NGOs also just like that of intergovernmental organization they also represent different interests and facilitate collective action ኮሌክቲቭ ሴኩሪቲ ለኮሌክቲቭ አክሽን ሀገራት መስራት ከቻሉ ባጭሩ ፒስን ማስፈን ይችላሉ ተብሎ ይመጣል generally the prospect for ቅድም እንዳልኳችሁ the prospect for the elimination of war they with a preference of
democracy over aristocracy, free trade over autocracy, collective security over balance of power. So አለማችን ላይ ጦርነት የሚባለውን ለመቀነስ ወይም ለማጥፋት ቤዚካሊ ኢንተርናሽናል ሲስተማችን በምን መቀኘት አለበት? በዲሞክራሲ፣ በፍሪ ትሬድ እና በኮሌክቲቭ ሴኩሪቲ እነዚህ መሆን ከቻሉ we can eliminate war ብለው ያምናሉ ነው። war ብለው this is all about the argument which forwarded by liberalism. so በቀጣይ በሚኖረን ደግሞ ፓርት ሪያሊስቶች ምንድነው ሜጀር የዚህ ተቃራኒ የሆነ ቲዮሪ አለ የሪያሊስቶችን ቤዚክ አሳምፕሽን ይሄን ቤዚክ ቲዮሪ ይዘን እንመጣለን እስካሁን በነበረን ቆይታ ከልብ አመሰግናለሁ ቻው